A who eat mi food mi lef inna di fridge? So weh yuh a watch mi fah? Listen, Errol, mi nuh inna di mood wid yuh, yuh know. A mi, well, mi see yuh a look pon mi, so I guess a mi yuh a try accuse. Yuh see mi call your name? Calm down nuh, Tiana, yuh nuh haffi a gwaan so loud and ghetto. A wah happen to yuh? Listen, Belle, nuh come think seh yuh more than mi cause yuh live uptown. Memba seh a mongrel dog yuh deh wid fi get dem riches deh weh yuh have inna, nasty gyal. Tiana, yuh nuh haffi a gwaan so, yuh know. Mi nuh see weh yuh haffi a gwaan so fah. Cinderella, nuh bodda come start wid mi, yuh know, cause yuh a di next one. Memba seh yuh couldn't even afford shoes, yuh know. Yuh still a pick di glass dem outta yuh foot, gyal. A Belle gi her man di food. Mi nuh know why she nuh just fess up and stop gwaan like she nuh know weh yuh a talk bout. First of all, Jasmine, my man nah go eat no food outta da house yah. Him rich, unlike your man weh a scabby. Yuh forget seh a yuh tek him up, tek up broke pocket man. Don't come bright yuhself wid mi. Memba, he's the king of thieves. At least my man a one human. Yuh look like yuh did more happy when your man was the beast. Yuh a freak. Tiana, mi nuh see why yuh so concerned bout food. If yuh concerned bout yuh restaurant, mi seh roach in deh. Ariel, go close yuh leg, mi smell fish.